udah kabar tak belai khar nangmani ko tai dukhu nangmani ko sini Hejamara Block Committee ni Presiden sini Sodin de Bormani bini nana te ani bo nana kelayo kai kini 14 বছর 114 বছর umuro layi bo thijaka eka bini mungkha bodini de Borma bini bosa kabu khorakam kathang tongo khorang ni thika tai buri rok khorang ni tongkho bo osungsar yakar thangmani yagulo gobangma bo mari thaikalang thangka bini bosa ro gobangma establishment bai kha tabo bo post thai akoi borno tei dului busuk busarno bo tini singsar musangli klang thangka thimani yagulo sembono muitu ma tongnai manarnai tamni himba bo thaitamani yagulo gobangma mari o amsayo tongo o amsani boroni khacha bo khacha tongmani jotoni no nana ung tongmani jotoni no bono busui ung tongmani bo eka kai singtamu sanai tinini salo bono chini khairokma te hanko khakana te muktui bai bono chung yakarna saratai kun kokri chini nana jekhane pon tongkhon osungsani kaisa sating wisungui tongkhon bo jekhane thangbo kasang kasang tongkhokai tongkhon sungsarni satingui bosuna naikhlai tongkhon bini blessing bai sing buskango agugui manthon tinini paitha khulum nanano yaphari taitamo sanai osingno nanano ani khuluma yaphari ani ko